5, Giovanni 8,5. 2, 3, 1, Falco, Dio, Partita, però. Mica facile. Ciao. Buona domenica, ciao.